peatreener Deniss Belov ka meie juures. Tervist. Teine mäng, mängitud need kontrollmängud, millest nagu olete ise ka öelnud, et on kindlasti puudus praeguses olukorras. Nüüd saite hea 90 minutit Kuressaare vastu. Enne kõike ilmselt suur pluss see, et palju mehi oli nüüd võimalik ikkagi proovile panna. Ja see ettevalmistus on selline, et arvamatu ma juba rääkisin sellest, et lõpuks me saame mängida ja vaadata reaalses mängus, mitte treeningutel. Treeningutel ja eelmine nädal Paidega mängija ära ja sellest oli näha, et puudu. Aga kohaneme. Olukord on selline, nagu ta on ja siin peab ainult kohaneme, mitte midagi muuta ei saa teha. Täna sellega, mida mehed väljakul näitasid, võib rahule jääda? Jah, ütleme nii. Ja võib küll rahule jääda. Mõned asjad on veel vaja parandada. Aga ma arvan, et mängust mänguni see ikka paraneb. Selliseid uusi vanu tuttavaid mehi ka täna väljakul. Aleksei Matrossov oli teil juba eelmisel korral koosseisus. Täna sai ka mängida 90 minutit. On ta nüüd teie mängija ametlikult? Sellest me arutame. Meil kahjuks ei olnud võimalust varem. Nii palju mängida. Meil oli Transiga mäng, millest ta osavõttu ei saanud. Nüüd me nägime ta mängus, vaatame edasi selles mõttes, aga nagu ma mainisin, et see suurte näoliselt me vaatame tema ikkagi koosseisu mehena. Aga hetkel nagu leping veel allkirjastamata. Ja Sanderburi seis samasugune? Kindel liitu. Temaga on nüüd kindel. Kindel liitu, jah. Ta ei mänginud Transi vastu. Ütleme nii, sellistel kaalutlustel, et ta ei olnud piisavalt palju trenni teinud meiega ja see tõttu ta oli mängust eemal, aga sisuliselt on juba 3 nädalat meiega. Kas Šapovalovi olukord on saanud selgemaks või olete ka nii-öelda ooterežiimil veel? Vaatame videot ja selles mõttes teate, siin on jälle, ma ei taha spekuleerida selle peal, et kas tulevad või ei tule lähi nädalate jooksul. Selgub või lähi päevade jooksul selgub, aga minu taha on see, et ta oleks nagu meie meeskonna liige. Selles mõttes, et ta mängiks meie koosseisus küll. Oli juttu eelmiste mängud või eelmise mängu järel, et ootate veel välismalt tulijaid. Kas endiselt ootate või kuidas nendega seisud? Korona ikkagi, ma ütlen ausalt, et me oleks pidanud natukene varem. Sellest muretsema, sest seal on mõned sellised takistused, mis ei ole seotud mängijate tahtega või meie tahtega, seal on mitte pigem, vaid selle korona levikuga tekitatud piirangutega. Aga ma loodan, et nad järgmise nädala jooksul vähemalt üks jõuab Eestisse ja siis vaatame. Järgmises mängus ma loodan, et saate teda näha juba. Nii et ühesõnaga töö käib? Töö käib kindlasti, päris minge töö käib. Ei saa kuidagi lõlduvalt lasta mitte midagi siin. Ma ütlen, et treeneritele ettevalmistus hooajaks on kõige võib-olla pingelisem aeg, sellepärast, et hooaja kestel sa lihtsalt vaatad, mida sa oled teinud õigesti, mida valesti ja parandada saad küll, aga uute mängijate kaasamise poole peal sa võid teha seda nüüd üle minu akne keskel, aga ma loodan, et me jõuame kõik ära teha. Aitäh ja jõudu!